rapatlah di Sukabumi. Ponok butut keneh masih keneh pakai pagar bilik, tempat masih sangat sederhana. Akhirnya panitia bingung, teu jadi geus ditangtukeun ari jadi tempatna goreng patut. Mangka rapat diulang. Diputuskan semua peserta diinapkan di rumah tetangga. Itu jalan keluar yang paling cocok. Di antara peserta rapat ada Ade Sutarjo, Ikhwan ti Cimapag. Lah, kelas bodoh ayo wah di dieu. Ade, jelema lain kiai lain naon ngilu rapat si Ade. Rapat persiapan konferensi. Angkat tangan, teu kira ada cadel pun si Ade. Ayo urang Sukabumi eueuh. Pangalsa mana wiwiti abdi bade ngiling cumalis. Lu yang hadir dari pusat dari mana-mana yang ngilu ngomong. Manawi ngomong naon. Lalaunan. Upami di bumi tatangga panginten nu gaduh olok engke balang pala kiai bade bobo olokna nangis kumaha tah letah si Ade keur digunakeun ku mursyid. Hati-hati dina tarekat mah ulah kieu ieu ajongan jajan syek uyuhan pengurus yayasan ngajejeleh Ikhwan jangan saya robit terus jangan terus kemana upami gelas katajong panginten cenah benuk kan nu gaduh bumina terus kumaha mun di hotel 165 juta teh konsumsi jeung transportasi hotel sabaraha 300 jelema kudu diheskeun 2 peuting kudu sabaraha ratus juta. Tapi saya husnudzon ieu jelema najan bodoh keur digunakeun letahna ku mursyid ngingetan si bodoh ieu. Stop, rapat kita stop, kita selesaikan dulu. Coba hubungi hotel Meruyain yang paling dekat dengan pondok kami karena daerah kami daerah wisata. Manajernya adalah Pak Ketut dari Bali. Orang Hindu, ketika dihubungi bahwa Pak Kiai akan ada tamu 300, kira-kira kalau nyewa di situ 2 malam berapa? Beliau menjawab, tuh, ku itu deui wae letahna dikitukeun. Tak kitu ai wayang teh Udin. Diajar lalajo, hirup teh. Bodoh pisannya. Tontonlah, ada apa rahasia yang kita tidak tahu. Dihubungi oleh Ustaz Dadang. Dia telepon Ustaz Dadang. Assalamualaikum, Wa. Panggil Wa kepada saya. Sabab ngauakeun anakna. Parantos di lobi dia. Kumaha kesimpulanana? Silahkan 2 malam 100 orang 2 malam 100 orang 1,5 juta saja. Hotel 100 orang 2 peuting 1,5 juta ngimpi. Saya tahu satu kamarnya yang kecil aja 250.000. Jadi untuk 6 kamar 1 malam 12 orang 1 malam itu 1,5 juta. Ini 100 orang 2 malam 1,5 juta. Dia menangis. Allahu Akbar. Nuhun pangersa tuh. Cek saliwat mah kas nu burung nuhun pangarsa kitu gawe mursyid teh euy tong ragu-ragu setek imam masih keneh ka mana ieu nengan doa berkah masih keneh nengan wirid keberkahan ka mana meuni sia mampu. Saya sering Ikhwan ngomong sama saya gini ajengan loh, saya kalau dikir dan hotaman kan sudah, tapi pengen yang khusus neangan nu leuwih ti naon deui bungsu kasih. Tapi tamunya 300 gimana? Coba hubungi Karawang Inn, hotel lagi yang kedua. Hotel Melati sih, Ibu Inai yang punyanya. Maka Ibu Inai menjawab kepada saya melalui telepon. Silakan 100 orang di hotel saya. 750.000 saja. Piraku teu naon atuh kos nu teu waras. Hotel Intan, baik saya 50 orang saja kata Ibu Wawa. Udahlah 500.000 saja. Mana Pak Nurdin? Tata saksina. Lin, geus di ditu jangan kita. Saksina teh jelema minantu kuring. Saksina. Akhirnya saya telepon ke Bandung. Assalamualaikum. Pengurus Wusto Bandung. Ya, ada apa Pak Kiai? Konferensi jadi di Sukabumi dan kami sediakan hotel. Sampai sekarang tercatat dalam sejarah Jamiah Ahli Thoriqoh Indonesia bahwa konferensi yang paling memuaskan adalah di Sukabumi. Tidur di hotel, dijemput ke mobil, dahar cukup. Sabab nu nyuguhanana itu. Lain sih ya itu. Kitu gawe nu kitu mah setek. Apaan karomat disebutna gitu. Tong di pikiranku tuh ora sia. Pan lalajo karomat itu nonton karomat aja kalau gitu. Singkat cerita, Al Mukarram Kiai Lutfi Hakim, mudir Jamiah Mudir Am Jamiah Ahli Thoriqoh Al Mu'tabarah An-Nahdiyah dari Meranggen. Beliau langsung dari Mekah, tidak pulang dulu ke Demak, langsung mampir ke Sukabumi untuk menghadiri. Dan dalam rapat beliau bertanya, saya ingin tahu Sohibul Bait Kiai Zain ini menjadi pribumi dalam konferensi Thoriqotnya dari mana? Dicek saya dengekeun gawe Allah ya. Saya dari Suryalaya. Karena Suryalaya di kalangan Jamiah Thoriqoh jelek. Satu Suryalaya itu disebutnya informasi kemana-mana adalah maktu silsilah. Silsilahnya tidak tersambung kepada Rasulullah. Maka tarekat Suryalaya adalah batal. Anda harus tahu pandangan dari luar ini. Makanya kade digawe nak kudu. Yang kedua bahwa Suryalaya itu meninggalkan syariat. Karena itu
beliau sebagai seorang mursyid beliau bertanya kepada saya, Suryalaya, tolong jelaskan tentang Suryalaya. Maka saya jelaskan, Syekh mursyidnya ini, silsilahnya ini, kitab yang dipakainya ini, pengamalannya ini. Oh, kalau begitu kita harus i'tizar. Apa arti i'tizar? Mohon maaf, harus tahu ini bukan main kecil ini, main di level internasional. Izin Allah. Maka menurut informasi dari Kiai Muslih Banjar, Al-Mukarram Kiai Lutfi Hakim sebelum wafatnya 3 kali bersilaturahmi ke Pangarsa Abah dan langsung diterima di kamar tidur beliau. Saya menangis sebenarnya. Tuh gitu. Maka hari ini, wahai ulama NU se-Jawa Barat, temenang ayeuna mah aya ulama NU di Jawa Barat 20 genep daerah tingkat tua nu beletak-beletek ngagogoreng Surya aya sabab rois Jamiyah Thoriqoh NU teh ketua bidang ilmu dakwah Suryalaya. Iya. Emprak nyaho beresna we maneh mah. Teu apal gaweana maneh nyaho beresna. Tadi di Sumedang apa itu Yaumul Ijtima PC Sumedang. Ada yang hadir di Sumedang? Kami hadir di pesantren Al-Majidiyah Nyalindung. Saya menjelaskan sebagai jubir NU Jabar, juru bicara NU Jawa Barat, saya menjelaskan tentang Thoriqoh. Saya katakan al-mukarramin para ulama, kalau baterai mobil dilepas kira-kira mobilnya mogok apa enggak? Mogok. Ya. Salah satu penyebab mogoknya NU adalah karena torekat dilepas oleh NU. Sedangkan di dalam ADART Jamiyah Thoriqoh adalah badan otonom nomor 1. Karena itu, mari kita menjadi pengamal. Beres sholat, talqin kabeh tadi. Wilujeng. Baik hadirin, sudah paham ya? Jadi ajengan. Nah, baru sekarang saya kejawaban tadi. Lamun aya ustad, kiai ngaromong kitu terhadap amalan orang-orang tarekat, kita jangan terpancing. Sudah senyum saja. Nuhun ajengan, hatur nuhun. Ditelan teh ciduhna. Halus tuh Ustad Patul meuli kitab weh. Tah ieu kitabna. Jadi buka kitab. Urang baca saeutik kitab mana kacamata teh cu. Punten ajengan. Eta Suryalaya make boga salat sagala rupa. Bulan Rajab salat dijieun-jieun. Bulan naon deui? Salat di kumaha? Tinggal nanya kitab yang dijadikan rujukan oleh Pangarsa Abah tentang salat Rajab dan salat Sya'ban itu disusun oleh siapa? Disusun oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani itu kurun berapa ajengan? Kurun kelima ya. Jadi abad kelima tahun 500-an Hijriah. Sekarang 1429. Berarti sudah 900 tahun yang lalu kitab ini. 459. 999 tahun sampai sekarang. Tuh, 999. Di kitab teh ari kitab nu jadi rujukan ngagogoreng tahun sabaraha disusun? Duratun Nasin tahun berapa? Ajengan we umurna. Kitu we ngawangkongna jeung kolot mah. Sedangkan kitab ini untung tahun-tahun sekarang beredar di toko-toko, sekian puluh tahun tidak ada di toko-toko kitab di Indonesia. Saya sendiri masantren 15 tahun jadi mu'alim, kurang lebih 25 tahun, baru bertemu kitab ini di Suryalaya. Jadi 99% ulama tidak punya kitab ini dengan sangat hormat. Tuh, kalimat hormat ulah sok dipicen. Dengan sangat hormat saya menyatakan bahwa kebanyakan ulama tidak punya tuh. Tetap hormat tapi tetap tidak punya. Ulah dihormat kudu disebut punya, atau ulah disebut tidak punya tapi tidak hormat. Didinya hehe nate ucuk. Trisula apa katanya? Hormat sayang didik. Kadang-kadang orang jadi tidak senang terhadap torekat karena kitanya sok nyinggung batur. Jangan ikuti bagaimana senyumnya beliau. Hormat sayang didik. Cukup begini bahasanya. Hatur nuhun kanu nyararang memang urang teh ulah ngadadamel ibadah. Ulah nyieun ibadah ku urang ulah. Nyieun ibadah meunang urang mah bid'ah mah dolalah mata ka neraka. Mun eta salat ciptaan jejen pasti ka neraka. Genaheun pan batur ha? Tapi lamun pek ajengan jejen teh aya kitabna dumasarkana hadis ejeng Al-Qur'an panginten jejen teh henteu nyieun ku sorangan. Da ieu mah aya ti dituna. Pangarsa kagungan kitab nu kieu seperti ulama Madura. Teu jadi ngadongeng deui Madura. Moal tulus muka laptop cicing. Nu hayang teruskeun nu mungtong ulama Madura. Jenderal Sukria jejen harus berangkat ke Madura. Pangarsa Abah ngadawuh jihad. Mau berangkat jihad itu perang. Jadi saya harus pakai strategi kira-kira apa nanti. Sampai ke Surabaya saya bertanya kepada Kiai Miftah Mintarham, Kiai Ali dan lain-lain. Kalau ulama Madura itu apa ormasnya?
Mereka mengatakan NU Pak Kiai, terima kasih. Saya sudah cukup paham karakter NU. Maka saya beli kitab, 12 kitab. Nasha'ihud Diniyah juga segala rupa dibawa. Datang ke sana, andaikan dari Suryalaya datang, saudara-saudara, saya adalah pembawa keselamatan bagi saudara. Ini adalah utusan Syekh Mursyid. Maka saudara-saudara harus tunduk di bawah saya. Kira-kira narima moal. Daerah datang sok gagaya bagan gitu. Ini hati-hati nih. Kalau kita datang ke satu daerah, jangan membuat kesan bahwa ini pahlawan. Ini muridnya seorang Syekh Mursyid Kamil Mukamil. Hei kamu ulama-ulama, pintar otak tapi bodoh kalbu. Tunduklah kepada saya. Cirek nong nong, cirek nong nong. Ulah sok kita tak batur jadi amek. Saya mencoba karena ada kalimat jihad harus pakai strategi. Musyawarah dimulai. Silakan Kiai dari Suryalaya untuk menyampaikan. Al-Mukarramin, betapa gemetarnya saya harus berbicara di depan Al-Mukarramin. Ulama besar Madura yang santrinya ribuan. Sedang saya orang bodoh bagaimana ini. Tetapi untuk tidak membuang waktu, kalau diizinkan, saya ingin belajar baca kitab. Kira-kira bagaimana Al-Mukarram? Fadal. Silakan. Karena datang mau belajar baca kitab. Saya bukan Nasha'ihud Diniyah. Yang saya baca bab dzikirnya aja. Bismillahirrahmanirrahim. Babu dzikri. Ilamu ma'asyiral ikhwan. Ja'alanallahu minadz dzakirin Allaha katsira wa minal ladzina la tulhihim amaluhum wa la adawhum an dzikrillah. Anna dzikra min azmil umuril fadaili, dan selanjutnya. Selesai bab dzikir. Saya tidak terjemahkan karena yang di dekat saya adalah para ulama. Itu Al-Mukarram dari Nasha'ihud Diniyah. Jangan lupa ulama NU kalau dengar sesama kiai baca kitab gundul tanpa cacat, mereka udah ngukur. Oh, lain jelas semarangan ya. Kalau seperti pendekar dulu bisa ngangkat goloknya kerajaan Mantili itu. Kitab Nasha'ihud Diniyah dibaca tanpa cacat. Selanjutnya kalau masih diizinkan, saya mau baca yang kedua Kiai. Fadol. Udah lain kalau tadi fadol beri kerung, ayeuna fadol. Bari seri mengesan. Dan nyahoan nakar karena ilmu orang. Saya baca kitab yang kedua. Tambihul Gopilin. Beres. Kitab yang ketiga. Beres. Kitab yang keempat. Beres. Kitab yang kelima, keenam, ketujuh, ke-12. Selesai. Ihya saya baca. Tanwirul Qulub saya baca. Batur ge ngukur. Gagabah yuk. Sebelum salam ini masih ada satu lagi Kiai. Kalau diizinkan. Namanya Sirrul Asrar. Disusun oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani 900 tahun yang lalu menjelaskan tentang roh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya baca. Saya juga tahu mereka nggak punya kitab itu. Tapi hendaknya saudara-saudara, saya tahu saudara tidak punya. Saya bawa itu. Oh, gengsi dong. Orang juga punya. Everybody is somebody, ingin dihargai. Saya katakan kalau diizinkan saya baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya baca. Satu orang mulai bicara. Kim, stop. Kiai, kitab apa itu? Sirrul Asrar. Siapa yang nyusun? Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini yang saya cari dari dulu. Dalam hati emang gua juga tahu. Lo nyari ini. Tapi cingpin teratu main silat cingpin. Rek nyolok mata teh ka dia heula gitu. Lo langsung arek nyerek ngalah papatong kudu tahan napas. Ngalah papatong. Ulah sok garabagan. Izin Allah 2 bis oleh Al-Mukarram Kiai Ali kan. Datang ke Suryalaya. Nah datang ke Suryalaya di dia deui anu ngagejret deui. Ngomong. Jadi Gus datang ka dieu, untung saya cepat datang. Saya sanjung lagi. Mesti disanjung orang itu apa sih sulit? Di salah satu daerah di Cianjur ada daerah yang paling anti tarekat. Saya diundang oleh Ikhwan ke situ. Maunya Ikhwan saya ngebom yang anti tarekat. Saya bahkan membela yang anti tarekat. Hadirin rahimakumullah, di tengah-tengah ceramah saya ucapkan terima kasih hatur nuhun. Kapangresa para ulama di dia nutos nyaram masyarakat karena torikot. Ikhwan cabut dulu. Cecing sa ulin kolot ya ulin kolot. Tur nuhun kasadayana pangresa nuhun. Saking nyaahna para kiai ka masyarakat supaya masyarakat ulah kabawa kana teu bener. Margi sok aya jelema ngaku-ngaku torikot tapi ngaruksak kana syariat. Ngagul zikir, ngagogoreng ilmu, ngagul la ilaha illallah, ngagogoreng wirid saja. Nu paling repot lamun geus ngaku torikot, salat ditinggalkeun, zina dihalalkeun, torikot nu kitu nu ngaruksak kana agama. Pangresa, panginten nu diwagel ku pangresa teh torikot nu kitu nya nu kitu ajengan hadu kitu. Jadi kita pakai ilmu taisi, nonyok teu dilawan tewak. Itu taisi itu. Tenaga dia diambil, puter, kelungsek. Ulah dibentur gitu, capek. Itulah yang disebut torikot gairu sunniyah, tidak mengikuti sunnah Rasul. Adapun memperbanyak dzikir
dina kitab dijelaskan, kitab anu dijelaskan. Ari nyaorkeun zikir mah sae nya pangarsa. Ih sae cenah ajengan tuh nya sae. Ai dikir teh keur ngabersihan hate, ngalawan setan, ngalawan nafsu. Ai ngalawan setan jeung nafsu pagawean babari, pagawean hese hadirin. Hese. Nyieun kusen hayang kitu hese tuh. Hese, kudu make ahli tuh. Kudu dikir ge kedah dibimbing ahli. Tah ajengan jajan ge ketua umum MUI nu boga santri ratusan pasantren hektaran, dikir mah diajar deui pangarsa. Kumaha pangarsa bade diajar dikir bade cenah ajengan talkin. Teletabis. Amin amin. Mudah-mudahan teuing ngamalkeun henteu mah teh talkin heulana. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tentang salat rajab jangan ragu-ragu. Ini kitabnya, ada dasar hadis. Geuning dina kitab fikih oge aya kitab nu ngabentur. Kumaha lamun diadu kitab jeung kitab. Kitabna mah teh diadu. Ajenganana nu sok diadu. Saya barusan berbincang dengan pengersa. Lamun ta'arud kalau berbenturan antara fikih dengan tasawuf, betul-betul dari kitab tasawuf yang sudah sampai kepada makom tinggi seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Ahmad Al-Kabir Rifai, Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, Imam Al-Ghazali berbenturan dengan seorang faqih, ahli ilmu fikih yang bukan seorang wali. Ada ahli ilmu tinggi tapi dalam ibadahnya tidak mencapai tingkat kewalian. Sedangkan ada kitab yang dalam ilmu fikih tidak sampai mujtahid mutlak tetapi dalam ibadah sampai kepada kewalian. Maka mana yang harus diambil? Ini wazan dasarnya. Mana yang harus diambil? Kalau ahli fikih kebenarannya berdasarkan dalil. Dalil itu penting. Penting. Tanpa dalil kita tidak punya dasar. Kalau ahli amal, dia sendiri faqih, ahli ilmu fikih dan pengamal. Maka kebenaran bagi dia adalah pembuktian. Kata si ini bikin sop jangan pakai kunyit. Kata si ini harus pakai kunyit. Nyieun sop pakai koneng cek si ieu. Cek si ieu tong make koneng. Mau ikut mana? Jangan dulu ikut-ikutan. Tanya dulu sok masak tara. Si ini ngomong resep, si ini ngomong resep. Dua-duanya resep. Resep bisa dikarang. Ya, sop Padang dengan sop buntut beda. Soto Padang dengan soto Ciamis beda. Soto Padang Maherang dagingna teuas ngarekek. Soto Ciamis Cipati loba, make lobak. Ya. Mau ikut mana? Tinggal nanya sok masak tara. Jadi kalau ahli tasawuf ya ahli ilmu ya pengamal. Kalau ahli fikih yang bukan sufi ahli ilmu saja. Maka ketika dibanding-banding, saya gurunya Fathul Muin, murid Cikole, incu ayah Banjar dina ilmu, murid Syekh Nawawi tidituna. Dalam Fathul Muin juga dijelaskan bahwa dalam i'anah bahwa salat hoer teh bid'ah. Ajengan jejen yang katanya guru i'anah tapi ternyata tidak sesuai dengan i'anah. Dengan hormat Syekh Sato Dimyat alim tapi tidak terkenal kewaliannya. Sedangkan Syekh Abdul Qadir Sultanul Aulia dan ahli hadis. Jadi hadis yang ditemukan oleh Syekh Abdul Qadir tidak ditemukan oleh Syekh Sato. Atas. Jadi pangersa Abah dengan hormat kepada Fathul Muin, silahkan Fathul Muin di bidang itu berpikir begitu, tapi kami akan mengikuti ini diamalkan. Salat rajab ada di Ihya, ada di Gunyah. Karena Syekh Imam Ghazali ahli ilmu dan pengamal, Syekh Abdul Qadir Jailani ahli ilmu dan pengamal. Salat rajab ada di Ihya, ada di sini. Paham sekarang? Nah, jadi dalam pengamalan kita ikut mana? Ikut tasawuf. Hormati jangan ilmunya tadi. Mereka yang melarang. Hormati. Saya mau nanya. Ada yang ke Aceh belum? Kalau Anda ke Aceh, ketemu dengan pesawat selawah. Pesawat selawah. Kapal selawah. Di mana disimpan? Disimpan di alun-alun. Jadi barang antik. Jadi barang museum. Hormat jangan. Hormat apa jangan? Hormat, dia gede jasanya. Bantu Bung Karno untuk memerdekakan Indonesia. Pakai apa jangan? Kalau Anda pakai, naik karena pesawat selawah di atas tugu kieu ngajeten. Jadi terhadap pendapat yang membentur aqwalus sufi, hormat tapi tong dipak. Beres tang ngaji. Sok buka laptopnya jangan. Isra Mi'raj. Tuh geus peuting euy. Sok keun bae lah peuting ge. Bismillahirrahmanirrahim. Kunaon make laptopan? Saya mau nanya aja. Sudah sering dengar Isra Mi'raj? Siapa yang Isra Mi'raj? Dari mana? Isra-nya dari Masjidil kemana? Terus kemana?
Ke Sidrah tembus ke Allah enggak? Ditemani siapa? Jibril menemani enggak? Langsung ke dalam? Tertinggal di luar? Oh, enak dengar sejarah Isra? Hebat Nabi Muhammad? Nabi Muhammad sholat apa tidak? Kita pun harus. Nabi Muhammad saum apa enggak? Kita pun harus. Nabi Muhammad Mi'raj. Kita pun harus. Itu di luar majelis tarekat itu tidak akan dibahas. Maka saya ngomong gitu heula pentingnya pembahasan ini. Kalau belum mengetahui thariqah, maka Isra Mi'raj adalah legenda sejarah Nabi. Kalau kita sudah belajar thariqat, kita ikut Mi'raj. Kalau Nabi dengan jasad dan ruh, kalau kita dengan ruh saja. Kalau Nabi digaidi oleh Jibril, kita oleh mursyid. Itu berlebihan, Pak, jangan jajan. Pas. Kembali ke pengersaan, sebab referensi lebih banyak beliau daripada saya. Kangjeng teh nuju Mi'raj teh tepang sareng Sayyidina Bilal nya. Kitab. Saya lupa kitabnya, pernah baca sih. Nampai nama? Nah, nampai nama Dardir Kisatul Mi'raj geuning tak kitu. Di nama dari Jusumud sarahna. Waktu Nabi Mi'raj, Bilal masih hidup sudah mati. Masih hidup sebab Bilal wafatnya setelah Nabi. Kan terkenal. Setelah wafat Nabi beliau jadi lepas jabatan. Aprak-aprakan di ontak ngawiwi curik. Kenapa Bilal nangis terus? Piraku syuhbah. Kamana aku nuturkan saha? Sampai wafatnya beliau gitu. Ketika Nabi Mi'raj dan Nabi nengok sorga, Bilal geus aya. Muncak urang lal. Ini hakikat. Ini kejadian nyata yang sebenar-benarnya. Karena Bilal jasaduhu fil ardi, jasadnya masih di bumi, ruhnya sudah di sana. Ini soal ruh. Saudara-saudara, pangersa Abah itu tidak banyak naon nyebutna pangersa atulah. Teu comel. Tidak banyak komentar. Mun maraneh ku pangersa Abah disebut murid Abah sakabe. Sanajan maneh lain ulama. Sanajan maneh jelema bodoh. Dina harta mah miskin. Nganti bang tukang becak, nganti bang tukang mulu, nanti bang tukang kuli macul kuli manggul. Tapi roh maneh mah geus aya di ditu. Maneh bisa sararomo. Teu kudu disebut kitu. Ieu ketua bidang ilmu dakwah nu ngomongna sebagai kepanjangan lidah mursyid di bidang ini. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ari jelema gagabah. Ulah meubeutkeun diri, urus akhlak sing bener. Ikuti petunjuknya. Lain gagabah. Keun bae nu recet nu gandeng teu apaleun. Hari mana? Ari, subhanalladzi asra bi abdihi laila. Suci Allah yang telah memberangkatkan hambanya. Allah yang memberangkatkan hambanya tidak disebut bi Muhammadin. Nabi Muhammad sampai dijemput karena dia abdihi. Dan bukan hanya Muhammad. Siapapun yang mampu menjadi abdihi asra. Ia diberangkatkan ruhnya oleh Allah. Dikir ngalawan setan ngalapan nafsu teh supaya jadi hamba Allah. Kade tarekat ulah dijieun bahan sombong, nempak dada golongan aing alus, batur dijejeleh entah lain kudu digogoreng, batur runcan mah kudu dibejaan. Ngabejaanana sing geunaheun karunya batur. Istilah pangarsa ajengan gaos mah berbagi rasa. Maneh menang uyah ulah dikekeuweuk ku maneh wae ka baturkeun. Tapi kade ulah capek teuing mikiran batur. Sementara maneh pengamalan goreng patut. Ayo mikiran batur jadi ajengan kumahanya abdi boga mitohat itu aspisan nih terakeun melo hari akang sok hataman ternyata tara deh. Oh masalah ngarah teu lila teuing ceurikna seurik mos paham lain gagah apa talkin teh sebenarnya teu piran talkin tapi kumaha Anda memohon kepada presiden proyek sebut saja umpamanya irigasi diberi surat rekomendasi oleh lurah, camat, bupati, gubernur. Dan surat itu dibawa ke sekretaris negara ke istana. Tuh ayah Ustadz Jainuddin tuh sok ke istana. Salah seorang khatib di Masjid Baitur Rahim bersama saya. Dirin dibawa suratnya ke mana? Ketika dibuka oleh staf Mensesnek, cukup suratnya ada dari setiap tahapan. Ngan Allah cap ditanda tangan tapi tidak dicap. Dikembalikan lagi atau diterima. Kenapa? Kalau tidak ada cap memangnya apa sih urusan cap tapi cap? Keabsahan, legalitas. Jelema geus baloga la ilaha illallah kabeh oge ngancan dicap. Talkin sebentar,
2 menit beres dina mobil di jalan di mana wae jadi talqin. Ngarsa Abah menyampaikan kepada kami, guru agung kalau ada orang lewat di Pematang dina Galengan ngomong, Abah abdi hoyong diajar zikir, wudu di dinya mah ditalqin. Kada ulah hapik rujit, jadi ajangan jejin teh jorok teuing naon teh di mana wae ari maneh. Itu na mere petunjukna. Ngan lamun rek kabeneran tempatna geunaheun atuh dinu geunaheun pek teh teuing. Lah loba teuing aturan nu lain aturan. Ulah sok nyeun aturan ku polo maneh entong bodoh. Kudu aya kitabna inana. Pangarsa Abah itu pengamal kitab. Beliau disebut mujaddid karena beliau mampu mengatur yang tadinya tarekat hanya untuk orang-orang tertentu, kini beliau olah dalam kemasan bisa untuk semua. Ini beliau mujaddid. Didinya mujaddidnya beliau. Baik hadirin. Nah, jadi talqin adalah apa tadi? Ibarat cap, stempel. Bisa bikin stempel sembarangan? Cek bapak lah nyeunuk kitu sisi jalan 50.000 naon hesena. Nyen euy, Bupati Tasikmalaya, kamar Garuda. Kang ona Kang cap. Cekuk naon cekuk. Ku ateul eta yang jadi wakil talqin. Tong sok dihayang-hayang nu kitu mah tong diembung-embung. Baik hadirin, itu talqin dikir. Nah, subhanallah asal minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Nabi Muhammad akan diperlihatkan kepada tanda-tanda kebesaran kami yang belum dilihat sebelumnya. Adakah di antara hadirin sudah beberapa tahun belajar zikir, pernah oleh Allah dibukakan pintu langit dan Bapak melihat malaikat di langit ke-1? Belum? Sama dengan saya belum. Adakah yang pernah bermimpi ketemu dengan barisan para wali dan saudara dipeluk, diciumi oleh semua? Belum? Ente mah sama dengan saya belum. Adakah saudara yang pernah dibawa ke alam lahut, bertemu di sana dengan para wali syuhada solihin? Sama belum. Kalau begitu apa kemajuannya belajar tarekat di bimbing Pangarsa Abah itu Pak Jejen? Ini yang perlu saya jelaskan. Itulah kebodohan umat Islam di Indonesia. Menganggap bahwa yang disebutkan kasyaf, keterbukaan adalah terbukanya kasat mata. Dengan mata ini melihat sesuatu yang gaib. Itu disebut kasyaf. Itu dianggap hasil zikir. Bukan itu. Tuh, tegas saya mau ngomong. Bukan itu. Itu bisa klinik. Itu bisa bohong-bohongan. Itu bisa pakai ilmu energi. Akan disebut hebat orang yang bisa melihat orang tuanya sedang disiksa di jero kubur. Ku energi gitu gak bisa. Lihat di televisi. Orang Bali menari. Padahal dia Hindu. Tanpa amalan Quran. Bisa menginjak api panas. Pucukumun bisa ngapung. Siliwangi bisa ngapung. Mau yang begitu-begitu belajar tarekat itu? Bukan. Yang disebutkan terbuka dalam torikot ada 3 ta. Tahalli, tahalli, tajalli. Ngomong. Tulis. Tahalli, tahalli, tajalli. Sekali lagi. Apakah saudara sudah tahalli? Belum. Saudara sudah tahalli? Saudara sudah tajalli? Sudah tahu makna tahalli, tahalli, tajalli? Pantas aja sih. Apakah saudara sudah pernah makan hamburger? Belum. Tahu hamburger? Belum tahu. Kenapa saudara mengatakan belum? Karena tidak. Apakah saudara harus diberitahu? Saya akan beritahu siap. Saudara semua sudah. Tuh, dengekeun. Moal wani moal. Mun teu siap ilmuna ngomong nu kieu. Saudara sudah. Takhalli, tahalli, tajalli. Apa takhalli? Takhalli teh tambahan yana tambahan asal nama kholwun. Kholwun teh kosong, ngurangan dosa. Takhalli teh. Saya mau bertanya, apakah malam tadi semua membunuh? Apakah malam lusa kemarin kamu semua jinah? Apakah maneh kabeh kamari ngagarong? Lesot ta dosa nu gede kitu geus eueuh. Naon ngaranna kitu? Panyita eukeur maneh teh takhalli teh cek saha encan iman. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Semangat hasrat hayang doraka piceun, kemalasan untuk ibadah piceun itu takhalli. Geus maneh teh lain jelema gagabah, hanya suryalaya tidak pakai atribut, teu make pakaian khusus, teu make kostum. Andaikan Pangarsa Abah berpikirnya bukan mursyid kamil mukamil, kamu semua sudah dijubahi sebenarnya. Kudu dieceskeun maku saya. Tama nyaho perguruan tarekat nu sajian pan ieu rois ieu teh. Sakabeh tarekat di Jawa Barat sieun nu nanggung jawab kudu. Saya tahu di tarekat anu geus kudu make kain putih semua. Kenapa Pangarsa Abah tidak begitu? Engke jelema bisi sombong kuno kitu.
Kenae baju mah nu batik nu borelang nu jaket kulit nu make 659 nu make merek keun bae da jubahna lain jubah baju tapi jubah sifat. Sudah takholi? Kenapa berani mengatakan sudah? Dari mana kamu tahu? Kapan kamu tahu? Apa mana takholi? Sudah bersih semua belum? Kalau belum selesai boleh kamu ngomong. Nges macul, nges sabaraha, sapotong kotak, sapotong diincan, gitu. Masih ada dosa lain yang belum dilepas? Kena keraya, kena keraya. Mafhum? Sudah tahalli belum? Udah heula ancan dijelaskan. Sebab tahalli itu dari hulwun, hulwun itu huliyah, huliyah itu papaes kaginingan, make kongkorong ibu-ibu, make gelang, ngagaro unggal-unggal ke anting. Adakah di antara hadirin yang ikut berjamaah tadi subuh? Ada yang sholat malam ada yang sedekah. Tadi di jalan geninganan di lampu merah aya nu jajaluk dibere, aya nu merah, aya nu henteu. Ini duduk di mana ini? Tempat ibadah lain. Kalau duduk di masjid apa hukumnya? Sunat apa disebutnya? Itikaf diganjar henteu. Kaalusan kagorengan. Ngadengikeun ngaji kaalusan kagorengan. Eta tahal. Alhamdulillah. Sok dengekeun. Hikam nu sakitu bebeleduganana pika keungeun. Ajengan jajan ge siunun ngadenge hikam. Geus diajar ka Suryalaya mah. Punten we pasti kabayan nenyo kulah. Laut. Kulahna laut. Eldade eta hikam nu pika keungeun ti baheula mun ngadenge kiai ngaji hikam teh gegebegan. Saya ngaji hikam pertama di Kiai Yusuf Tajiri di Garut keur di Sadang kuring harita. Ayeuna mah lain agol di pasantren kuring. 15 hari bulan Ramadan selesai hikam. Dan ternyata dianggap kubatur. Hikam nagrog cenah. Hikam beda sebab setiap hikmahnya diawali dengan ayyuhas sali. Cek sim kuring ngaji hikam teu jeung torekatna kos resep teu jeung masakna. Nu diomongkeun resep sop resep semur segala rupa ai masak tara ningang daang ngegel katel. Aduh jadi kodo ya 3 bulan teh ka dieu. Dah terakhir nu ieu nya masih kena ya materi ieu. Tak apa? 3 ta ya, patokan 3 ta nih. Bagi orang tarekat 3 ta itu patokan. Triti, triti. Triti, tajalli. Gereng ta tajalli gereng kadengena gereng. Serem. Sangar. Tajalli mah kasyaf. Sabab nu disebutkeun tajalli teh kudu nenyo itu teh plong. Nenyo malaikat ngagayabak. Lamun teu ka Suryalaya saya ge moal ngarti tajalli. Putus asa we umur. Pimanaeun abdi teh. Pangarsa Abah ngadidik jelema geblek cara saya. Ya Allah ya Karim. Sebab apa? Pangarsa Abah nyahoan ukuran ilmu anak. Ngawarah nu kieu beda deui meureun carana. Anak teh murid tasawuf Sukabumi. Tasawuf Sukabumi mah kudu miskin teh tadi. Make baju butut, lempang tungkul, senal pasilang-silang. Samping samarena kohokna genep. Supi. Saya kesini masih begitu. Karena memang dididik supi oleh Supi Sukabumi. Saya sedang pulang, tata lebah dinyata. Kita jelema eta tah ngudag ka saya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pangarsaan. Aya amanat ya Abah? Aya naon? Sawios acuk nama teu kedah tasawuf. Jadi kalau bajunya enggak usah tasawuf, yang harus tasawuf itu hati. Saya pulang ke Sukabumi, teu balik heula ka imah, saya mengasup ka toko Panorama, toko bahan pakaian. Cek saya, "Kok 3 bahan jas jeung sabari." Balik ti dieu teh ka imah heula. Aing cek Abah ge meuli ajengan kaos, baju mah sah gini. Izin Allah eta mursyid mah ampun gagaweana teh kitu. Kalau mursyid itu bukan begini, Pak, bukan kayak dukun. Mun teu ka Suryalaya saya moal meuli Mercy, moal meuli Land Cruiser ratusan juta moal. Kudu numpak onta we. Kalde teh tadi. Tapi jadi genah saya mau diajar dikit di Suryalaya. Genah. Saya seniman. Saya bisa ngarang lagu. Dulu, paling anti gitu-gituan. Saya ke Suryalaya, saya ungkap lagi jiwa seni saya. Akhirnya saya sekarang diangkat sebagai Dewan Pakar, Dewan Pendidikan di Kabupaten Sukabumi. Karena jasa saya menciptakan lagu. Syukur padamu ya Ilahi, atas limpahan nikmatmu, kami menjadi khalifahmu, membangun negeri ini. Sukabumi dan selanjutnya. Setiap sidang paripurna DPRD pasti
setelah Indonesia Raya harus dilantunkan lagu itu. Dan disebut oleh protokol selanjutnya himne dan maras Sukabumi ciptaan KH Jejen Zainal Abidin. SK Bupati dengan penghargaan emas karena belum ada di Sukabumi yang mampu seperti itu. Tadi ajar di kiri Suryalaya mah jadi ekspresi segala rupa teh aya liang nang teu kieu tasawuf teh haram teu menang ku capek segala temen dagang teu meunang daang ngeunah teu meunang geuning nyanong henteu ajangan jajan padahal laku keneh dah cenah wakil talkin mah henteu meunang geuning aya wakil talkin lelu teuing teh nyaho ari saya mah nu mantak henteu masna wasula sawaruba lain anti syariat Islam paham kunaon pangersah henteu sementara mursyid tarekat lain ada yang 4 rata-rata istrinya itu biasa dan itu tidak salah menurut syariat. Kenapa pangersah Abah begitu tawadunya hadrati Syekh pangersah Abah mun rek dibahasakeun mah kieu na kuat ngajaga wadul nek eta lain haramnya nikahna ucu bohongna teu katada. Jadi bapak 2 dinten kamari kamana jadi kahiji bapak teh di Banjar. Di Banjar terus ka Purwokerto. Ai pamajikan sae. Padahal ngabong kituna ucunya kada bisa disalahkeun. Si Fajar Suryalaya anti syariat gagah membolehkan tapi kenapa banyak wakil talkin yang tidak tekiat ieu na makiat. Iya. Nya ieu pulpena gitu. Iya ge aing sagat sogot mah kuat. Bohong. Nya tong kasinggung batur gitu nya tong kasinggung. Aja. Tah, urang bereskeun seperti. Salaki jeung pamajikan, salaki jeung pamajikan. Hirupna serasi pisan, hirupna serasi. Kacai saleuwih mun kacai. Kadarat salebak mun kadarat. Teng teng guntreng sekali-kali ngaji teh di masjid jadi tuan kitu gas kersaning Gusti pamajikanana maut salaki na hirup keneh si eta salaki na teh sok nempo taplak meja menang pamajikan hiasan dinding menang pamajikan barang nempo kana taplak mama cek saha barang nempo kana dinding cek saha cek budakna papa gila ya kok taplak dan hiasan disebut apa kata ayahnya bukan papa gila nak kamu yang belum tembus pandang kalau aku melihat taplak ini ingat mamahmu yang membuatnya. Kalau kamu kan belum sampai di situ nak, nanti juga kamu akan paham nak. Ari Allah aya jijieunana Allah. Tatangkalan kengeng, loh batu kesi kengeng, loh tanah cai kengeng Allah. Begitu kita melihat dia dalam kalbu hidup, tak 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 melihat ini melihat Allah, melihat batu melihat Allah, melihat air tembus ke Allah, melihat yang memuji tembus ke Allah, melihat yang menghina tembus ke Allah, melihat kesedihan tembus ke Allah, melihat kegembiraan tembus ke Allah. Itu tajalli. Sudah pernah? Alhamdulillah. Nya balik ti dieu kade ulah sombong datang ka ieu mah. Akang mah teh tilu geus ka tepi. Tidak bertanggung jawab saya kalau ada orang dari sini datang keluar nepak dada, di luar tanggung jawab saya. Maksudna keur syukur nalika dikir nikmat. Dikir nikmat bukan dikir nikmat karena nikmat kekompakan saja, tapi nikmatnya adalah nikmat syukur dalam kalbu. La ilaha illallah. Kunaon maneh make ceurik hutang gede. Nah. Bagus tapi kelas rendah.
Kunaon maneh make ceurik hayang kebedak mobil. Bagus kelasnya. Ya naik dikit. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kenapa kamu menangis? Malu oleh Allah. Nikmat dari Allah sudah terlalu banyak diberikan kepada saya. Mata dengan melihatnya berapa miliar harganya, telinga dengan mendengarnya berapa miliar, hidung dengan penciumannya, lidah dengan rasanya, matahari menyinari berapa miliar kalau kita menyewana, air kita minum berapa miliar setetes air, udara kita gunakan untuk bernapas berapa miliar harganya. Semuanya kita pikirkan, semuanya kembali la ilaha illallah. La ilaha illallah. Eta mah dikir mahal. Sebab itu dikir makrifat yang diberikan oleh pangarsa Abah itu dikir yang itu. Alhamdulillah. Geus urang bereskeun mana lahut-lahutan teh, urang Isra sararea, urang Miraj balik Tok coba bager. Tuh, tingali. Yuk kita sebut sama-sama alam, mulki, malakut, jabarut, lahut, manusia, jasad, kalbu, fuad, sirri, ruh, jismani, ruhani, sultani, kudsi. Ini spiritual. Dengan hormat kepada Al-Mukarram Pak Ari Ginanjar sekeluarga di SQ, sebenarnya beliau pun jujur, belum kepada spiritual, tetapi baru kepada gerbang spiritual, menyeberangkan manusia dari sekuler kepada ukhrawi. Saya ikut. Saya alumni SQ eksekutif yang 3 hari 3 juta. Ba'da sholat duhur, saya bertemu dengan Pak Ari. Pak Ari, saya salaman dengan beliau. Assalamualaikum Kang Ari, saya temannya Pak Wahpi. Oh Akang. Terus ngadenge beja meureun, Pak Wahpi aya ngaran jeje. Apa beliau? Jujur beliau. Beliau orang jujur. Beliau mengatakan, "Kang, bimbingan dikir nama nyangakeun ka Akang." Apa katanya? Jadi, proses prolog untuk mengenal dikir melalui SQ-nya Pak Ari bagus. Tetapi Pak Ari sendiri sadar bahwa untuk diseberang terus perjalanan tika Allah mah beliau merasa tidak punya kemampuan. Karena itu beliau bekerja sama dengan tarekat-tarekat. Terutama dengan kita, ya, punten bisi. Karena itu alumni SQ Pak Ari yang di Kuala Lumpur sudah dimulai oleh Pak Wahpi, dibimbing zikir. Didinya ikut ketika ceurik didinya mah bisa. Ku Al-Mukarram Kang Agim ceurik didinya bisa. Ku Al-Mukarram Kang Haryono, ku Al-Mukarram Ustadz Arifin Ilham. Tong disalahkeun, bagus itu proses itu. Di mana mereka berzikir, ai keur ngariung di ditu. Sukabumi berzikir, Bogor berzikir, balik tidinya ka ieu mah leungit zikirna. Tong sare tong yang sirikeun batur. Alhamdulillah gitu. Gitu. Imahen yang sirikeun bae ka batur. Da urang ge hayang geuris. Urang ge sarua. Ngan ditahan teh henteu atuh. Ulah ngewa ka ulah manu. Nareka mana da ulina di dieu tah. Ngomong, wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha. Allah bersumpah dengan matahari. Manusia bersumpah dengan nama. Mana lebih kuat antara sumpah demi Allah dengan tanda tangan di atas meterai zaman sekarang? Rek serius jadi seri wae. Sebenarnya lebih kuat sumpah, sebab sumpah itu untuk membela kebenaran. Demi Allah, saya bersaksi bahwa saya melihat si Anu melakukan Anu. Itu membela kebenaran. Demi Allah, saya tidak melakukan itu. Itu membela kebenaran. Kalau manusia, kalau Allah bersumpah, memangnya disidang saha hari Allah. Apa Allah sedang dituntut pengadilan? Tidak. Jadi untuk apa Allah bersumpah? Allah bersumpah dengan makhluknya. Sumpah dari Allah adalah penegasan tugas. Apa? Ya, dengekeun. Lamun teu make tarekat moal paham ti kana kieu moal. Jujur ya lah. Saya tukang baca tafsir, tukang baca segala rupa. Saudara, demi matahari. Kenapa matahari disumpah oleh Allah? Kieu eusi nama. Panon poe sia disumpah ku aing. Matahari, bulan dan bintang dan planet-planet semuanya tadinya satu. Dalam Quran dijelaskan papataknaha. Satu dipecah oleh Allah. Yang oleh teori barat disebut Big Bang. Apa katanya? Big besar, bang ledakan besar. Kapan ledakan besar itu terjadi? 15 miliar tahun yang lalu. Dari mana bisa ditebak? Dari foto jarak jauh kecepatan cahaya. Maka sekarang teori Big Bang diyakini oleh barat bahwa matahari dan lain sebagainya berasal dari satu. Apakah dalam Quran sudah dijelaskan 1500 tahun yang lalu geus diomongkeun Quran? Ngan urang teu ngartikeun Quran. Dalam Burdah disebutkan wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrajid dunya minal adami.
Nu bisa bahasa Inggris, anak mah goreng patut bahasa Inggris na. Neng witrin saya bahasa Inggris. How can the necessities of such a noble personality incline him toward this world? Ngerti ente? Sarua jeung urang-urang kita ngerti. Menang nalar. Arek kumaha Rasulullah butuh kana dunya, justru sabalikna moal aya dunya mun eueuh anjeunna. Apa itu? Matahari tua yang menjadi ledakan Nur Muhammad jeung urang. Nasirul Asror geus 1000 tahun yang lalu. Kaburangan ngabeja anu kitu kanu diajar dikir. Ngan pan urang teh ngahormat batur kieu we kuring. Yang ketujuh, sumpah demi apa? Wa nafsihu. Matahari keluar jalur, hancur. Bulan keluar jalur, siang dan malam tidak sesuai aturan, langit tidak sesuai aturan, bumi tidak sesuai aturan, bumi keluar dari poros, bumi keluar dari orbit, manusia keluar dari aturan. Oh gitu lah. Indonesia mun hayang cager balik deui ka orbit manusia. Yang kembali kepada orbit itu ialah siapa? Qad aflaha man wa qad khaba man. Nu bakal bagian nu bakal balik deui kana orbit teh tanu ngabersihan nafsu. Zakah. Ngabersihanana teh kunaon? Dikirna teh dibimbing ku duku. Dikirna ge make tori. Saha nu diajak kitu? Insyaallah mudah-mudahan salira kasubi amin. Geus beres pindah deui kana sajian jang. Tuh. Ini penyakit-penyakit kalbu. Sombong, tamak, malas, dengki, pemarah, pelit, dendam. Geus lah. Aya kira-kira kabeh di urang. Tah kitu, alus. Kunaon make disebut alus? Nyaho aya badog. Lamun polisi cicingnya, Pak ada maling? Tidak ada. Nyaho-nyaho beake segala rupa. Tapi lamun, Pak ada maling? Ada. Satu. Tuh copet, tabadog. Hebat tuh polisi. Kita harus tahu dalam hati kita ini ada biang-biang penyakit hati. Ini semua tidak akan bisa dihilangkan kecuali oleh Allah yang punya kalbu. Kalbu bukan daging hati di sebelah kanan. Ini sebuah kekeliruan dunia termasuk Indonesia. Termasuk saya dulu. Memahami bahwa kalbu itu daging hati. Daging hati itu belah katuhu ayana. Padahal eta mah alat paragi nyaring racun supaya ulah asup kena jantung. Lain kalbu eta mah lain. Makanya saya menerjemahkan kalbu aja. Tuh ini nerjemahkan jadi hati bisa dianggap daging hati. Apa beda daging hati dengan kalbu? Beda. Buktinya Idul Fitri ibu bikin sambal goreng hati, tidak bikin sambal goreng kalbu. Sakitu ge. Kaharti. Tuh asup akal, lain akal eta mah otak. Apa beda otak dengan akal? Beda. Lapar masuk rumah makan Padang. Saya ingin makan dengan goreng otak, aduh. Saya ingin makan goreng akal, enggak aduh. Setiap perkara ayat palungmah. Jadi singkat cerita yang disebutkan Mi'raj tembus kepada Allah. Yang pertama, tembuslah diri pribadi jasad kita. La ilaha illallah. Salat make zikir, macul make zikir, gawe make zikir, ngetik make zikir, masak make zikir, segala rupa make zikir. Terus menembus diri dari jasad masuk ke kalbu. Kalbu itu abstrak, dimensi batiniah, dimensi ketuhanan dalam manusia, bukan jantung. Walaupun Rasul mengatakan mudghah, bukan. Ajangan jajan berani melawan Rasul, bukan melawan Rasul. Rasul menyebutkan mudghah karena sedang berkomunikasi dengan orang yang belum paham daleman. Maka beliau disambung. Lamun hayang nyaho kalbu teh tah posisina di posisi jantung, lain dina jantung. Lain jantung, kalbu mah lain, tapi di posisi Allahu Akbar. Lamun pek ajengan jajan teu diajar ka pangarsa Abah moal paham nu kitu mah. Saya diterima oleh para profesor. Karena itu saya disebut pemikir di dalam kajian tasawuf ya, di dalam kajian tasawuf. Tuh hadirin sekalian. Sampai ke mana? Sampai tembus ke dalam. Jadi seperti handphone. Mana handphone? Ya. Yang bisa tersambung ke Amerika, ke Saudi, ke Australia, ke Eropa, ke Jerman, kemana-mana. Boxnya apa pocernya? Gede pocer, gede box. Manusia ini pocer. Casing hungkul ini. Pi modern. Pi jadian tanah betul. Kulit beak dihakan bilatung, daging beak dihakan cacing, tinggal tulang taleng jeung tangkorak anu aya. Manusia sebenarnya mana? Ruh Qudsi yang paling dalam. Ruh Qudsi yang paling. Manakala orang ibadah sudah sampai ke situ, badannya di bumi, ruhnya tembus bersama hamba-hamba Allah. Wa hasuna ulaika rafiqo. Mudah-mudahan berhasil, amin. Saya kira itu saja Mi'raj kita. Jadi Mi'raj keur nu diajar tarekat mah lain ngadenge dongeng. Mi'raj wungkul tetapi melakukan perjalanan Mi'raj tembus kepada Allah. Mudah-mudahan amin. Paham?
Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala nabil hashimi Muhammad salat apa wa ala alihi wa sallim taslima Allahumma salli ala nabil hashimi Muhammadi wa alihi wa sallim taslima Allahumma salli